Та мүнөө хаанаһаа ерээд байнабта? Би мүнөө Ага нютагһаа, Шэтэһээ ерээб. Мы представляем Республику Саха-Якутия. Хабаровский край. Мы приехали к вам из Еврейской автономной области. Би Улаан-Үдэдэ мүнөө байдагби. Анхандаа би Хэжэнгын райондо, Ушагайта тосхондо түрэһэн би. Би Ивалгын аймагһаа, Хойто Бэеһээ ерээд байнаб. Энэ хуралдаанда юу дурадханабта, юу асараад ерээбта? Манда ерэхэдээ минии гурбан бүтээл асараабди. Хоёр хутага, нэгэ бармил скульптура асараабди. Тиигээд лэ манай Забайкальская Үбэр Байгалай хизаарай дархашуулай оёдолшонуудай хубсаһа юумэ асараабди. Здесь у нас представлены представители моды с города Комсомольска-на-Амуре, Хабаровска. Национальные якутские украшения, изделия из мамонтов. Тараг, хүрэнгэ, арса Хэжэнгын саламат гээд асарааб, шанаһан зөөхэй. Сосуд для кумысопития, свечи и фарфоровые лошадки. Энэ табаг юунүүдээ һиихэ бэһэлиг юумэ табиха.